И Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи нашия, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Аминь. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, в яростта си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се забиха в мене и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв, няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха, смърдят и гноясват моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбих и съвсем се наведох, цял ден ходя натъжен, защото чреслата ми са цели възпалени и няма здраво място в плътта ми. Изнемощях и извънмерно съм съкрушен. Викам от мъките на сърцето си: Господи, пред Тебе са всичките ми желания и моята въздишка не е скрита от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ме напуснаха и светлината на очите ми и нея няма у мене. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми и ближните ми стояха надалеч, а които търсят душата ми, турят мрежи, и които ми желаят зло, говорят за моето загиване, и всеки ден козни кроят. Аз пък като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си, и станах като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам. Ти ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох: да не възтържествуват над мене моите врагове. Когато се колебае ногата ми, те се големеят над мене. Близко съм да падна и скръбта ми е винаги пред мене. Беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си, а моите врагове живеят и крепнат, и ония, които ме ненавиждат без вина, се умножават, и които ми връщат зло за добро, враждуват против мене, задето следвам доброто. Не ме оставяй, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене. Побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, Исцелява всички Твои недъзи, избавя от гроб Твоя живот, увенчава те с милост и щедрост и насища с блага. Твоето желание подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове, защото колкото е високо небето над земята, толкова велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува ония, които Му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй цъфти той, понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които Му се боят, и правдата Му е върху синовете на синовете, които пазят завета Му и помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и в царството Му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови войнства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Бог Господ. Глас трети. Бог Господь яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Апостоле святый Томо, моли милостиваго Бога, да прегрешени оставление подаст душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Тя, ходатайствовавшую спасение рода нашего, воспеваем Богородице Дево, плотию бо от Тебе восприятую, Сын Твой и Бог наш крестом восприим, страсть избави нас от тли, яко Человеколюбец. Аминь. Апостола вси и ученика Христова восхвалим песнями в память Его. Боголепно бо наша помышления, Той язвых воздеяся зав, известную веру изыскав, утверди в мире и молится Спаса помиловатися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Из Тебе воплощеннаго Бога и Господа, нас ради истлевших согрешенми, Того моли присно ощедрити ны и отвратити ярости гнев Его. Чистая от вопиющих верою непрестанно величая Твоя, благодатная. Раби Господа, аллилуйя. Хвалите имя Господне, хвалите раби Господа, аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворех дому Бога нашего, аллилуйя. Господи, имя Твое в век, и память Твоя в род и род, аллилуйя. Доме Израилев, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Левиин, благословите Господа, аллилуйя. Боящиися Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Богу богов, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, Господеви, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Сотворшему чудеса велия, единому, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Раздельшему Червеное море в разделения, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. И проведшему Израиля посреде его, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Яко во смирении нашем помяну ны Господь, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. И избавил ны есть от врагов наших, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Даяй пищу всякой плоти, аллилуйя, яко во век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Богу Небесному. Аллилуйя. Яко век милость Его. Аллилуйя. Величаем Тя, Апостоле Христов, тому и чтим болезни и труды Твоя. Имиже трудился еси во благовестии Христове. Величаем Тя, Апостоле Христов, тому и чтим болезни и труды Твоя. Имиже трудился еси во благовестии Христове. Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его возвещает твердь. Аллилуйя. Исповедят небеса чудеса Твоя, Господи. Аллилуйя. Вместо отец твоих биша сынове твои. Аллилуйя. Бог прославляем в совете святых, велий и страшен есть над всеми окрестными Его. Аллилуйя. Рците во языцех, яко Господь воцарися. Аллилуйя. Велий Господь наш и велия крепость Его. Той даст силу и державу людем Своим. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аллилуйя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя. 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 Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Божия Духа светозарением тьму разрушил еси многу, Божия и верных сердца просветил еси, воспев спасения повеления, Апостоле, Тебе, премудре, Христа Бога моли даровати нам велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Кижду, идеже спасается, тамо праведный притекает. И кое иное таковое прибежище, яко Ты, Богородице, покрывающая души наша? От юности моея мнози борют мя страсти, но сам я заступи, спаси, Спасе мой. Ненавидящии Сиона, посрамитеся от Господа, яко трава бо огнем будете изсохше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святым Духом всяка душа живится и чистотою возвышается, светлеется троическим единством священно тайне, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатныя струи, напаяющия всяку тварь ко оживлению. Прокимен, глас четвертый. Во всю землю изыде вещание их, и в концы вселенныя глагол их. Небеса поведают славу Божию, во всю землю изыде вещание их, и во концы вселенныя глагол их. Во всю землю изыде вещание их, и в концы вселенныя глагол их. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милост и по многото Си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме омий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях. Защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, омий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето Си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски, тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами апостола Томия, милостиве, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Христос велико е солнце лучу Тя многосветлую. Во Индию посылает мрачную лесть тайническое разгоняюща, томом премудре апостоле, и люди просвещающа, Троицу почитати, Божественную, еюже вси сохраняемим вся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Аминь. Премудрости, благодати изпълнен, Христов апостол и служител истины, в покаянии вопияше Тебе: Ты мой еси Боже и Господ. Господню ученику и великому тайноповедателю Томе благоглаголивому Петр возопи: «Видехом Господа». Рече же той: «Аще не вижду аз язви рук Его, не уверую», вопияше близнец. Тогда, Владыко всех, якоже раб приидех от Тя спасти вся, и глаголет Томе: «Осяжи руки моя и ребра, и не веруй, аз бо есам Господ и Бог твой». Онже с покаянием возопи: «Ты мой еси Боже и Господ. В шестия ден на месец октомври празнуваме светлата памет на светия апостол Тома. По неговите молитви: Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Отверзу уста моя, и наполнятся Духа, и слово отрекну Царице Матери, и явлюся светло торжествуя, и воспою, радуяся, Твоя чудеса. Твоя песнословци, Богородице, живи независтни източниче, лик Себе совокупавшия духовно утверди в божественней Твоей славе, въ венце славы сподоби. Седей в славе на престоле Божества, в облаце лекце прииде, Иисус пребожественни, нетленною дланию и спасе зовущия. Слава, Христе, Сыне Твоей. Ужасошася всяческая о божественней славе Твоей, Ты бо неискусобрачная Дево, имела еси во утробе на семи Бога, и родила еси безлетнаго Сына, всем воспевающим Тя мир подавающая. Божественное сие и всечестное, совершающе празднество, Богомудрый и Богоматере, приидите, руками восплещим от Нея рождшагося Бога славим. Не послужишася твари, Богомудрый, паче создавшаго, но огненное прещение мужески поправше, радовахуся поюще: Препети отцев Господ и Бог благословен еси. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Отроки благочестивия в пещи Рождество Богородицу спасло есть. Тогда убо образуемое, нынеже действуемое, вселенную всю возвизает пети Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко сотвори мне величие силни, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мыслию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сильныя со престола и вознесе смиренныя, алчущыя исполни благ и богатящияся отпустиши. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприятый Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола ко отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Всяк земнородный да взыграется, Духом просвещаем, да торжествует же бесплотных умов естество, почитающе священное торжество Богоматерей, да вопиет: радуйся, всеблаженная Богородице, Чистая Приснодево. Аминь. Самовидче, апостоле Христа, всещедрего мир даровати всей вселенней и победы воинству нашему, и прегрешений оставление, и спасение испроси Святому восхваляющим, яко ученика Богоглаголива. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко солнце востока Индиом послася, тому апостоле пресветлое апостолов славу и утеху мрачение светом словес Твоих и троическою верою просветил еси темь святую Твою и божественную празднуем память и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молебницу Тя приводим и теплую Заступницу, Пречистую Матерь Твою, верны по долгу, сподоби раби Твоя причаститися славы Твоея, Христе, и праведных наследия, и пищи райския, и даждь Царство Небесное. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних. Тебе подобает песнь Богу, хвалите Его вси ангели Его, хвалите Его вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Христо, последовал еси Тома апостоле, и мира не прегнал еси того учения, в сокровищи Твое сокрыв, явился еси апостол тем бо во языцех и тех лестию и страстми омрачения души, заповедми Спасови. Просветил еси веровати в Троицу единосущную. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его. В тимпаны и лице, хвалите Его во струнах и органе, во псалтири и гуслех, разума божественным огнем душу просветил еси, во всем владице подражатель был еси, яко законен ученик Тому апостоле, крестною бо тростию из глубины неведения нечестивых души извлекал еси, теми Индиов омраченную совесть божественнаго духа удицею уловил еси, Христа Бога присно моли нам избавитися от вражия помраченнаго вида и спастися душам нашим. Слава, глас шестый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. На колеснице добродетелей ездя, яко колесничник Илия показался еси Божественнаго Духа огнем разгоряем тому апостоле, глубино бо разумнаго моря исследуя, рыбий уловлял еси, приводястных от смерти к животу, теми верных души просвещая, тростию крестною от смертоносния прелести к животу возвел еси, и со безплотными Христом предстоя, прилежно Того моли о спасении душ наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице, Ты еси лоза истинная, возрастившая нам плод живота. Тебе молимся, молися, Владычице, со святыми Твоими помиловатися душам нашим. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище бил еси нам в род и род. Аз рех: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Апостоле святый Томо, моли милостиваго Бога да прегрешений оставление подаст душам нашим. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых древеси поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых древеси поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых древеси поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распнийся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, Един си, Святыя Троици, с прославляеми Отцу и Святому Духу, Спаси нас. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженни, блаженни нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу Спасини. Сыне Божий, во святых дивен си поющия Ти, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Апостоле святый Томо, моли милостиваго Бога, да прегрешений оставление подаст душам нашим. Одеянием Твоим чудесным победишася вражия силы до конца недели преславная, идоложрения потьма да не чайше, креста честь драго светлостию изгнала еси, Дево чистая, Христо Богу молися, даровати нам велию милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, яко река благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания церкви всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари яко благая на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и почтися на моление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И духови твоему. Прокимен. Глас осми. Техният звук се носи по цяла земя, и техните думи до краищата на вселената. Небесата проповядват славата на Бога, и за делата на ръцете Му възвестява Твърта. Първото послание на светия апостол Павла до Коринтяни чтение. Братя, нас, апостолите, Бог постави най-последни, като осъдени на смърт, понеже станахме зрелище на света, на ангели и човеци. Ние сме безумни заради Христа, а вие сте мъдри в Христа. Ние сме немощни, а вие силни. Вие сте славни, а ние безчестни. Дори до тоя час и гладуваме, и жадуваме, и ходим голи, и ни бият по лице, и се скитаме, и се трудим, работейки с ръцете си. Злословени, благославяме, гонени, търпим, хулени, молим се. Станахме като измет на света, измет за всички досега. Не за да ви посрамя пиша това, а ви поучавам като мои възлюбени чеда, защото ако имате и десетки хиляди наставници в Христа, много бащи нямате, понеже аз ви родих в Исуса Христа чрез Евангелието. Прочее, моля ви, бъдете ми подражатели, както съм аз на Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Господи. Слава Тебе. Аминь. Попечение. Яко да Царя, да Царя всех подымем. Ангельскими и невидимо дориносима чинами. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отца и Сына и Святаго Духа. Троицу единосущную и неразделную. Милость мира, а жертву хваления. И со духом твоим. Имам и ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна во вышних, благословен грядый во имя Господне. Осанна в вышних. Аминь. Аминь. благословим. Тебе благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже, Боже наш. Боже наш. Достойно есть, яко воистину блажи Тя, Богородицу, Присноблаженную, и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Аминь. Един Свят, Един Господь и Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Во всю землю изыде вещание все, и в конци вселенныя глаголи их. Во всю во всю землю. Землю. И в конци в конци последни Чистая Дево Владычице, неблажная Богородице, радуйся, Невесто неневестная, Дево Мати Водительнице всего рожденно еруна, радуйся, Невесто неневестная, Вышняя небес луче светлейшая, радуйся, Невесто неневестная, радость девических кликов ангелов высшая, радуйся, Невесто неневестная, светлейшая небес света чистейшая, радуйся, Невесто неневестная, небесных воинств всех чистейшая, радуйся, Невесто неневестная, Марие Приснодево, мира всего Госпоже, радуйся, Невесто неневестная, неблажная Невесто всечистая Владычице Пресвятая, радуйся, Невесто неневестная, Марие, невесто водительнице, радости наша виновная, радуйся, невесто неневестная, юнице ли па царице, Мати Пресвятая. Радуйся, невесто неневестная, честнейшая Херувим преславнейшая. Радуйся, невесто неневестная, безплотных Серафим престолов высшая. Радуйся, невесто неневестная, радуйся, пение Херувим, радуйся, хвала ангелов. Радуйся, невесто неневестная, радуйся, песнь Серафим, радость архангелов. Радуйся, невесто неневестная, радуйся, мире и сладость, пристанище спасения. Радуйся, невесто неневестная, чертоже слова священны, цвете неувядания. Радуйся, невесто неневестная, радуйся, раю сладости живота вечняго. Радуйся, невесто неневестная и сопричастник явим я живота вечняго. Радуйся, невесто неневестная. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь явися нам. Тело Христово приимите, источника безсмертнаго вкусите. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чашу спасения прииму. Имя Господне призову. Аллилуйя. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века.